Hello guys, no joto no phaikam Phrung Kaham YouTube channel wo. Khe tini bo video khe chung nailai na. Tini khe chung joto ni baoh panda wo keha bari khe samung nangmo sei, akhe chung joto ni baoh panda wo khe bari khe keha khupor kaham hing ye pho samai ou. Khe abo khe tma hing khe, chung chini Kaubru Bible, bo Kaubru Bible no chung joto ni thing yo taoh wo pho chung maithao ya khe ong ye tong ou, joto brouh maithao ya khe ong ye tong ou. Khe abo dei no je pore mchu ye tongnai ba Bible wo le tma tma soiphi tong yag, akhe brekhe Kaubru rao le soiphi tong yag, abo rao no snung mchu ye tongnai, pore mchu ye tongnai rao pho abo boi no maithao yamo ni baoh panda wo khe ye, abo no paha brouh thing yo toing ye chung pore lai mai ya khe ong ye tong ou. Himba arpho, tini bo video wo khe ang nrao no sa ye ri nai, chung kláima khe ye brekhe chung je thing thanng thing yo pho chung chini mobile smartphone wo chini Kaubru Bible apps no chung toing ye, chung je thing zaga wo thanng pho, abo no chung chini loge yo tui ye chung brekhe pore mai nai, akhe chung chini mobile smartphone wo Kaubru Bible apps no brekhe download khe install khe toing yag nai, abo joto suh process rao no ang nrao no tini bo video wo sa ye khnari nai. Hing khe bo Kaubru Bible apps le tma ni baoh ye chung joto ni thing yo toing khe ham nai hingmo khe bo se, bo Kaubru Bible apps no chung joto ni thing yo chung chini mobile smartphone taoh wo ni jora wo le chung nai ye nai asing khe joto ni thing yo se mobile smartphone keha le tong ou. Khe abo dei no chung aro chini mobile smartphone wo abo Kaubru Bible apps no chung jouha ni toingkhlai ye chung nai mchu khe naimai ou, jepho pho chung pore mchu khe pore mai ou, abo dei khe chung use khe mai ou. Hing khe bo Bible apps no chung pore phlai ha sing khe, ba chung abo no naiphlai ye tong ha sing khe, tre chini baoh panda wo samung chuhmo rao khe bo se, chung chini Kaubru soi thing yo ba spelling rao no chung la thing yo, brekhe ye Kaubru bai le spelling soi yag nai, buktima manoi no le brekhe ye soi yag phi spelling, abo joto suh rao no chung simai nai, akhe chung kaham khe ye Bible ni thing yo chung naikhouh ye spelling rao no snunglai ye lamai nai. Bo ma Kaubru Bible apps no nrao joto ni thing yo nrao pho use khe di, nrao pho pore phlai di hingmo le, bo kau ni baoh panda wo ya je nrao Hindu ong tongmo Christian no hah thanng di hing ye samo ya, akhe je Christian ong tongnai rao pho, nrao pho Hindu rao no Christian phai di hing ye somo ma ni kau no tui ye sa ya. Are ong mi boro wo chung mchinaima khe, bo Kaubru Bible le bo le keha boi hing ye nrao choung di, bo le keha boi se chung snungkhouh ye lathaima se hing ye nrao choung ye la di. Khe abo dei no nrao nrao ni janja ni thing yo toing ye, nrao Kaubru Bible apps no pore di, Kaubru Bible apps ni dei yo khe nrao, bo ma apps khe bari khe tre samung chuhmo se chung online pho no bo no naimai ou, akhe nrao ni thing yo internet connection kroi, nrao ni thing yo internet pack rao kroi, tma kroi khe ong pho ni jora rao wo pho bung no nrao kláima khe ye naikhouh ye lamai ou. Tma ong mi hing khe abo ma apps khe offline no pho chung use khe mai ou, internet pack kroi yo pho chung abo ma apps wo hah ye chung Kaubru Bible no pore ye naimai ou. Khe abo ni baoh panda wo bari khe samung nangmo keha apps se. Are ong mi ang asa khe ou nrao joto pho chayag wano hing ye. Khe abo ni baoh panda nrao video no raisamo ching kathaoh ya jora nai tong di, abo ong khe nrao kaham khe simai nai. Brekhe ye chung Bible apps, Kaubru Bible apps brekhe chung download khe la nai, akhe brekhe use khe nai, abo ma joto suh process rao no ang nrao no step by step Kaubru bai srai srai khe phrung ye ri nai. Nrao video no tang ya mani khe ye paisouh ri ye nai ye tong di. Khe Kaubru Bible apps no nai ya kho ni skang wo tre thai kau ang nrao no sa ye khnari ni mchu phi ou, abo khe bo se, lai thanngnai somoi rao wo chini bangma WhatsApp group rao tong ou chini Bru ni, khe abo rao group rao wo chung salai ou. Kaubru spelling no chung brekhe ye joto soimo baoh hala khe ye soimai nai, abo rao no chung saothaihlai na hing ye salai ou. Hing khe abo rao ada ada khe bo saphi ou, Kaubru Bible ni thing yo follow khe di, akhe ada ada khe bo saphi ou, Kaubru kaumung kalam hing ye keha boi tong ou, abo ma no pho nrao pore mai ou hing ye salai ou. Khe are ong mi, abo rao arphuh wo ada brouh khe bodei khe saphi ou, brekhe chini thing yo Kaubru Bible se kroi tong khe, chung joto ni thing yo Kaubru Bible se maithao ya ta sing khe ba, chung brekhe Bible no pore phi mai ni, are hing ye sanai rao tong ou. Khe are ong mi, tini yo ang nrao no bo video wo sa ye khnari nai, je nrao Kaubru Bible taoh pho nrao ni thing yo kroi khe ong tongnai rao pho, nrao krungha wo thanng ye nrao ni thing yo rangkhau poicha sphái ye nrao pai la tong ni nang ya, nrao free yo khe nrao sraha ni bsing yo Kaubru Bible apps no nrao download khe ye nrao use khe mai nai, akhe nrao Kaubru rao no snung mai nai, Kaubru spelling rao soi thing kha thing yo nrao kaham khe ye Kaubru nrao improve khe mai nai. Khe phai di taoh chung nailai naigra na, brekhe ye Kaubru Bible apps download khe nai, akhe brekhe use khe nai, abo joto suh process rao no taoh ang nrao no mobile screen no tuinang thanng nai, nrao nai ye tong di. Kaubru Bible download khe nai ni baoh ye nrao poila wo nrao ni janja ni Play Store wo apps khusa di. Nrao Play Store wo thanng ye nrao boro keha apps download ma khe nai. Hing khe ong ya khebu nrao je taoh wo nrao video nai ye tongmo, abo ma video ni tola wo description box wo ang bo ma Bible apps ni link ri ye toing nai. Kaubru Bible apps link hing ye soi ye toing ou, abo link wo nrao click khe khe direct nrao no Play Store wo redirect khe tuinang yag nai, aro ni thing yo nrao kláima khe ye Kaubru Bible apps no download khe lamai nai. Khe phai di taoh wo chung brekhe ye Kaubru Bible apps Play Store ni ching yo download khe la nai, abo no nailaigra na. Khe nrao bodei khe Play Store khusa pai khe nrao tma ma khe nai, jang sahka bo search box wo nrao boro click ma khe nai. Khe taoh boro search box wo click khe ri di. Hing khe boro click khe pai khe nrao boro bodei khe soi di, YouVersion Bible apps hing ye boro nrao soi di. Khe taoh boro ang soi ri nai, YouVersion Bible app hing ye. Khe bodei khe soi ha, bodei khe soipai khe bo no nrao search khe ri di. Khe search khe pai khe nrao boro nai nuh khna, bo nai di keha bo Holy Bible hing ye tong ou. Khe boro YouVersion Bible app, bo nrao nai nuh khna, YouVersion Bible app plus audio hing ye tong ou. Bo ma apps no nrao install ma khe nai. Khe bo install hingmo nrao click khe ri di. Khe install mo click khe pai khe, taoh chung boro sisa ma naising nai. Khe taoh chung boro sa naising tong gra na. Bo ma apps khe 65 MB ka ou. Sorry, 65 ka ya, 26.37 MB ka ou. Khe bo ma download ongpai ya ha chung, bo no sisa ma naising nai. Khe taoh chung boro sisa download ongpai ya ha naising tong gra na. Khe download ongpai khe boro bung sasaoh install ong nai, khe taoh boro nai di, download ongpai ha, khe taoh boro install start ong tong ou. Khe bo installing pai khe chung zai ong nai Bible apps use khe nai ni baoh ye. Khe taoh chung sa naising gra na. Khe nai di taoh wo install ongpai ha, install ongpai ye taoh wo zai ong ha. Hing khe taoh khe chung tma ma khe nai, bo open mo click khe ri di, nrao Bible apps no khusa nai ni baoh ye. Khe taoh wo ang bo open mo click khe ye nrao no tre tma tma process khe ni nang. Abo joto suh process no nang sa ye khnari nai, nrao nai ye tong di. Khe taoh wo phai di chung bo open mo wo click khe ri na. Khe open mo click khe ri ha. Open mo click khe pai khe chung tma ma khe nai, taoh boro poila wo khe bodei khe phai nai interface. Khe boro chung sa ma naising nai, nrao naising tong di. Video no nrao skip khe man khe nai ye tong di, abo ong khe nrao kama khe mchimai nai tma tma khe ni nang. Khe boro poila bodei khe phai nai, boro nrao nai nuh khna, paha boro wo Kaubru bai khe soi yagmo nrao nai nuh nai. Khe bodei khe phai nai, bodei khe phaipai khe, boro wo chung poila wo tma ma khe nai, bo ma apps no chung use khe nai ni baoh panda wo, chung poila wo tma ma khe nai, poila wo chung account ma snam nai. Account brekhe snam nai hing khe, nrao boro nai nuh khna create account hing tong ou, khe tre keha khe bo continue with Google hing tong ou. Khe bo kenoi ni bsing yo nrao je dei khe pho khe mai ou, nrao nrao ni Gmail bai pho, boro nrao ni Google account ba nrao ni Gmail bai pho nrao boro wo connect khe mai ou. Khe tre bo create account hingmo wo click khe nrao create account pho snam ye lamai ou, ba account ta pho snam lamai ou. Khe nrao ni skang ching yo account tongpai mi ha sing khe nrao bo sign in hingmo click khe ye nrao ni Gmail ID akhe nrao password brekhe ri bo ma apps no khusa yag nai ni baoh ye, abo ma password stao ye boro nrao login khe ye use khe mai nai. Hing khe phai di taoh wo chung create account hingmo click khe ri na, account ta snam nai ni baoh ye, khe taoh wo bo create account hingmo wo click khe ri nai. Hing khe create account mo click khe pai ha. Create account mo click khe pai khe boro nrao nai nuh khna, gbangma nai di boro continue with Google, continue with Facebook, continue with Apple, email, bodei khe gbangma option tong ou. Hing khe nrao tma ma khe nai, boro nrao mchu mi asing khe nrao ni Facebook bai pho, nrao ni Facebook account bai pho connect khe mai ou. Khe abo ni continue with Google hingmo wo click khe nrao ni Gmail ID bai pho boro nrao connect khe mai ou. Khe taoh wo ang tma khe nai, bo continue with Google hingmo wo click khe ye Gmail ID bai connect khe nai. Khe continue with Google hingmo click khe ha. Click khe pai khe boro wo chung sa ma naising nai, boro wo chini, je chini phone no Gmail ID kepsuh ka, abo paha nrao boro nai nuh mai nai. Hing khe boro nrao je keha nrao ni Gmail ID select khe di, je nrao buktima Gmail ID bai bo ma apps no use khe ni mchu. Khe taoh wo ang boro wo aini Gmail ID keha select khe nai. Khe taoh boro ang Gmail ID select khe ha. Gmail ID select khe pai khe taoh wo chung sa ma naising nai, boro wo. Taoh chung sa naising tong gra na. Khe nai di boro wo bung sasaoh khusa ye phai ha Gmail ID select khe pai khe. Khe tre boro wo chung chini Gmail ID ni password rao ma rao stao tong nang ya. Just chung Gmail ID wo click khe pai khe bodei khe interface khusa ye bung sasaoh phai nai. Khe taoh khe boro wo ready ong ha chung Bible apps nai yag nai ni baoh ye. Khe taoh wo ang nrao no back khe ye tre waiha khusa ye phnuh nai, apps khusa ye phnuh nai, brekhe brekhe chung Bible pore yag nai, Bible verse chapter brekhe naikhouh la nai, abo joto suh rao no. Khe taoh wo bo no back khe thanng gra na. Hing khe taoh wo ang back khe phai ha, boro nrao nai nuh khna, bo ma apps time pho download khemo, bo Holy Bible ba Bible hing ye tong ou. Khe boro nrao boro click khe ye khusa ri di, taoh wo nrao nai nuh khna, aini thing offline se, taoh wo mungha pho boro wo aini thing internet connection pho kroi, arpho chung bo ma apps no use khe mai ou offline pho. Nrao sahka wo nai nuh khna flight mode boro wo ong ye tong ou, boro ang flight mode se khe tong ou aini phone wo. Khe phai di taoh wo chung bo ma apps wo click khe ye thannglai na, khe boro click khe ri ha. Khe boro chung time phone dei khe khusa phai nai. Khe boro nrao nai nuh khna offline wo pho chung bo no use khe mai ou bodei khe ye. Hing khe chung Kaubru Bible no nai yag nai ni baoh panda wo ba Bible pore yag nai ni baoh panda wo chung bo tola wo nrao nai nuh khna bo keha home hingmo ni laibi ye Bible hing tong ou, bo Bible hingmo wo click khe ri di. Khe Bible hingmo click khe pai khe boro bodei khe khusa phai nai Bible, boro nrao nai nuh khna nai di, boro pah ha Kaubru bai se yagmo tong ou, boro nrao pore nai mai nai. Bo pah ha Kaubru Bible se. Hing khe taoh khe ang nrao no sisa idea ri ye ri nai, brekhe ye chung naikhouh ye la nai Bible chapter, verse, abo dei ma rao chung brekhe naikhouh ye pore yag nai abo no. Khe abo ni baoh panda wo nrao jang sahka wo nai nuh khna bo keha boro kenoi tong ou, boro nrao nai nuh khna, boro Bru, BSI, hing khe boro tre jang boro nrao nai nuh tong khna bo chapter ni mmung. Hing khe boro chung jang sahka wo bo Bible ni chapter nrao mmung nai ye nuh tong khna hingkhouhmo hing ye. Khe boro nrao click khe ri di waiha. Khe boro click khe ha. Boro click khe pai khe boro nrao nai nuh nai pah ha chapter ni mmung, verse, akhe tre abo joto suh rao nrao boro nai nuh nai. Khe boro nrao nai nuh khna nai di, yarung hingkhouhmo, aokchai, tuke smaimo, akhe tuimung risnammo, Jihosua, bodei khe gbangma je Bible wo bsa chapter tong, abo paha nrao nai nuh nai. Hing khe boro nrao buktima chapter no pore mchu, boro nrao select khe lamai ou. Khe taoh for example, bo sahka thaoh ni yarung, bo yarung hingmo no ang boro click khe nai, khe yarung boi soi yagmo no pore nai. Hing khe boro ni yarung mo click khe pai khe boro nrao chapter select khe di, bsa chapter, for example, chapter 1, hing khe verse khe bsa nching pore nai, mtang tangha manching yo pore nai, hing khe bo 1 no select khe ha. Khe bodei khe select khe pai khe boro nrao nai nuh khna, Kaubru Bible ni chapter verse joto suh boro wo khusa ye phai ha. Khe boro nrao nai nuh khna, paha boro wo Kaubru bai srai srai khe soi ye tong yag ou, boro nrao nai di. Yaphang phuh wo Isor nougkha bai purthima no taoh phuh, purthima le mungha mkhong kroi khe se bukcha ong tong ou. Hing ye boro wo nrao Kaubru bai soi yagmo nuh nai, khe bodei khe paha je nrao bsa pore mchu pore nai mai ou. Khe boro nrao bo chapter 1 ni boro pore pai ha sing khe nrao tre tma khe nai, nrao bo tre chapter 2 wo thanng nai ha sing khe nrao uchih ha jang back khe thanng tong nai ya, nrao boro nching pho, bo nrao nai nuh khna tola wo jang kuhet jang kuhet khe ye arrow yaksi yakgra nrao nai nuh khna, nrao jang yakgra khaoh bai boro wo click khe ri di. Khe bo yakgra boro waiha, bo arrow symbol boro click khe ri di. Boro click khe khe nai di, slái thanng ha taoh wo yarung 2 wo souhphai thanng ha, chapter 2. Khe chapter 2 ni boro nching uchih nrao start khe pore phi mai ou, boro bodei khe ye. Khe tre nrao slái mchu khe, uchih jang bo arrow symbol bo yakgra khaoh ni boro wo click khe ri di, khe tre chapter 3 yo bodei khe baihsai thanng nai. Khe tre nrao mklau pherao mchu khe bo jang yaksi khaoh ni boro click khe ri di, bodei khe click khe khe par pherao ye phai nai. Khe bodei khe nrao bo Kaubru Bible apps no kláima khe ye use khe mai ou, nrao ni mobile smartphone no toing ye, nrao je thing zaga wo tong pho, nrao bo ma no nrao ni loge yo tuinang ye thanng mai ou. Khe ang asa khe ou nrao kaham khe simai nang khna ye, brekhe ye Kaubru Bible apps download khe la nai, akhe brekhe ye aro apps wo hah ye Bible rao no pore yag nai, abo joto suh process rao no. Khe abo ni baoh panda nrao bo video no chá yag ye tongmi ha sing khe nrao like khe di, akhe tre channel no bo subscribe khe koi ye ta sing khe subscribe khe ri di, tre bodei samung chungma video rao nrao buskang wo pho nuhsao phi mai nai ni baoh panda wo. Khe tre nrao ma suh samchumo rao ta sing khe nrao comments box wo khe ye ano comments dei khe siri mai nai. Akhe bo ma Kaubru Bible apps no tui ye le nrao le brekhe ma tong ya ha, nrao ni je bkha wo khakchangmo kau rao pho nrao ano comments dei khe ye siri mai ha sing khe ham nai. Khe chung chih malai phi na tre buskang video wo, tini le chung boro no kathaoh gra na, nrao video no raisamo nching kathaoh ya jora nai tongmo ni baoh panda wo nrao joto no khakchang ha.